Estabelero samashumi ayishiyagalomibili nane 84 sizocela umvangeli Makhathini wasemnothweni siholele isabelelo inkosi Mbusisa. Nkosi ubuso upama bangcwele.
Asibonge. Bombela sitimela samabondo. Thole lapho imvale bevale emasangweni elalisi sinombezayo. Lapho bonke njengamanje othukela bengenakuyindelwa. Undaba ezehle abazo zehle emakhosini emthandeni kwamaphumulo. Sathi mazikweni phezulu zabanemvume zabungazela kwamangala amadoda amangale kumaqhaphutwana omlungu sayitsheni wahloko. Wathi uvule iBhayibheli lakho iTestamente lakho ngobathi isuku lokuqandelwa sibukwakhe. Unamlathi kabandina nazonke sizwe zithi mlethu sijongo ngokubuza kwakho khona. Wazathi kwasikhanyathi ngasulamla kuze babeze ngezabulala. Kanti kuthi lompando lithi abesiko abantu. Everything that is said, there was a big put up them, cinema person, woman, the 7 minutes, Mamma, when I said, just follow it, go about to do but the buzzing Mumala. Okay, joking, tell us the national when I said Parame. Martina Massas, Runum Kondo, so much, you know, so comes it. Masabatu was about to send to Gata, Mabano sends on a corner. Who can never force better and temper, my Batima Wabusanya Nassas, but Frankel about Funisas and Sumuti Sanyaraj. Omotiga Sebenzanga, Lutun Singanda, like was a Pame. Our Tebe pick up Pangame. Wafaka Selumus Wama Pegusun 1970 Cheki Pumlangan. Why I Faras William Dushange? Well, I said, Polishuka Tegaska, Sagam Kubelibing, Statem Molena, Singwatina says, Wama Faras Humus was a show up in Duli. Mutinang and that sect to Musilena Bafaris, Mapping a Manchester. Wama says, I'm so Janik Mobe, Impossible Makhathini Puma. Young as Rina Babanga Manchester. Ababe fungelista lo songo lebe tuo kuchaku musu wasengweleni aseswini bayiswisinga ngoza wala sembeka makhosi ayifaka sudabeka libena inkosi kabangcobe Makhathini ethuluzwile ufaka sudube libena ethuluzwile ufaka susilwane inkosi kabangcobe ethuluzwile ufaka zelokthi ngole inkosi azana usefo saseswini esibasefo esibalo kwambili ukhipha amakafilithi skipwe dukwena kumnewabo enkatholwa lesulu icala lingenamthelela inkosi elandela amakhosi ezizwe awakhumende kwamakhosi efika uZundu maliphakade awasonde malisibeka efika uZundu maliphakade sihlangu siyabadida basemhlabeni sikudla emkhambathini sabafika sabadida abantu kwendinabenzi babelambula umlamla wasemhlabeni babasezulwini sebevumile abakamdluli kwanyavu bathi udubo liphakade bafika baluswa uyezihlangu zahlatanyovana izitsha uguqabadele kantakadele imuntu uqabadele ulandelwa amakhosi ezizwe salaphuma awagumende kwamakhasi kuzwile bafika bavume baqabe emthandeni bavuka amangcobe Makhathini bafika baluza udumo liphakade awakhosi fika luza udumo liphakade uNtuza aseJudiya sabumana batho ngoba ungasezulwini ekwenza uzifika luzwa basophindweni bafika baludwa sina sophindwe nawo mncinyane babuluzwile udumo lonyalo wasezulwini uNkulunkulu wasemhleni onjengomdiliza ndongaze state saseJudiya wayensipho isango lonke zabaphathi bembokodo igana lapho kungafanele khona
uNkulunkulu wasemhleni abashone phansi wababhadanga abathuku benhlamba Nkosi abashone phansi kumo lwakho udumo oluphakathi zonke izizwe zonke izizwe zonke izizwe zonke izizwe Uyavalwa umhlangano namhlanje. Kita abantu bonke kusasa. Yaphuma umhlangano ngoLwesibili uye ekwandeni Emelo iNkosi inibusise. Njengoba ke umhlangano usuvaliwe ngiyanicela ugogo wami Mpombela khulilanga inyanga yezulu baba uhlelo lamakhosazana ubani uma senibuyele emakhaya banivikele ingozini zemigwaqo nize nifike emakhaya niphephile. Bese benemukisa konke enikufisayo. Nkosi inibusise.